Bonsoir, fidèles téléspectateurs de Savane, bienvenue à ce flash info du soir. La sueur, les larmes et le sang des enfants de la patrie coulent, mais nous triompherons de cette guerre. C'est le message du ministre d'État en charge de la fonction publique à l'occasion du 64e anniversaire de l'indépendance du Burkina Faso. Un message qui témoigne de sa reconnaissance à l'endroit des forces combattantes et des travailleurs burkinabés qui luttent sur différents fronts pour la reconquête du territoire. Dans son message d'aujourd'hui adressé au peuple burkinabé, le ministre d'État a rappelé le contexte de crise sécuritaire et humanitaire dans lequel se tient cette commémoration. Pour lui, le terrorisme au Burkina est une guerre de prédation qui vise à piller les ressources du pays et à entraver sa marche radieuse vers une indépendance véritable. Paix et sécurité pour notre chère patrie sont les souhaits du ministre d'État à ce 64e anniversaire de l'indépendance du Burkina Faso. Renforcement des rangs militaires pour la sécurité et la défense du pays. 200 militaires des forces armées nationales viennent de finir avec succès leur formation en parachutisme. Ces militaires en fin de formation sont de la gendarmerie nationale, de l'armée de l'air, des forces spéciales et de l'armée de terre. Pendant 6 semaines, ils ont été outillés en saut en parachute et en manœuvre tactique en plus des cours théories et pratiques pour être aptes et opter pour, disons, être aptes à opérer dans des environnements hostiles. Ce stage militaire a été aussi ouvert à des journalistes pour favoriser une meilleure compréhension des défis auxquels sont confrontés les militaires et l'importance de cette formation dans le contexte de crise sécuritaire actuelle. Selon l'armée de terre, cette session intensive tenue à Bobo Dioulasso est l'initiative du Centre d'instruction des troupes aéroportées du groupement commando parachutiste. Ces militaires qui viennent agrandir la famille des troupes aéroportées sont repartis avec des diplômes et des insignes du brevet militaire de parachutisme. Et on vient en Ouagadougou où, disons, les habitants de Koubri se sont rassemblés massivement le samedi 3 août 2024 pour le sarclage du champ communal en réponse à l'initiative présidentielle de développement communautaire et à l'offensive agro-pastorale et halieutique. Sous la direction de Samade Léonard Gougou, président de la délégation spéciale de Koubri, des travailleurs de l'administration, des associations, des déplacés internes et des forces vives ont participé à cette activité. Cette mobilisation vise à renforcer la cohésion sociale, l'entraide et la solidarité tout en soutenant la vision du gouvernement pour la sécurité alimentaire. Et on termine ce flash au Nigeria, où le président nigérian Bola Tinubu a exhorté ses compatriotes à cesser les manifestations contre la cherté de la vie, déclarant avoir ouvert le dialogue avec la société civile. Il a souligné son devoir de maintenir l'ordre public et de protéger les citoyens, avertissant que le gouvernement n'acceptera pas que des personnes avec un agenda politique perturbent la nation. Tinubu a demandé aux manifestants de suspendre leur action et de favoriser le dialogue. Cependant, les manifestants ont rejeté son appel, affirmant qu'il ne propose pas de solution à leurs revendications. Ils prévoient de manifester de nouveau le 8 août prochain, malgré l'avertissement de la police. Le commissaire de la police de Lagos a déclaré que tout rassemblement serait illégal et que la loi serait strictement appliquée pour les disperser. Et c'est tout pour ce flash info du soir en français. Merci de l'avoir suivi. Restez toujours connectés, car tout de suite pour vous, la version en mooré. Vous pouvez réécouter les Flash Infos de Savane TV à tout moment sur votre téléphone si vous avez un numéro Orange. Composez le 3, 2, 1 sur votre téléphone, lancez l'appel et suivez les instructions. Le 3, 2, 1. C'est un service d'information à la demande qui met à votre disposition des informations utiles sur l'agriculture, la météo, la santé, la microfinance, le foncier, le développement et bien d'autres contenus d'intérêt général auxquels vous pouvez accéder par appel téléphonique uniquement à partir d'un numéro Orange. 3, 2, 1. Un service de Viamo Burkina. Savane TV getba rũndã yaa Burkina Faso soog n menga daare sẽn ut fãa Burkina nin-buiid b lebgd n tẽega sã ne b soog n menga rẽn-so tɩ na yak n ministr Bassolma Bazié b wilgdẽ Burkina Faso kamba ad beoog bɩ lakdame la pa lʋɩte relle m sẽn yeel woto yaa sẽn na n wilgi tɩ Burkina Faso sẽn be neng ning rũndã rũndã wã tõnd na n namsame la d na n yɩɩme. Rel sẽn tũud ne Burkina Faso soog n menga tigrã sẽn yaa naoor 93 soab la wotone wã na zak n minisr Bassolma Bazié b kengda Burkina Faso nebã pelse n wilgd n tɩ b ga taaba tɩ yẽ koglgã sã n namsda Burkina Faso rũndã rũndã me bãmb tara tẽebo tɩ d sã n mobg taaba d sã n mi zĩnd n kelg taaba a na n yɩ sore tɩ tõog n zabe la d yɩ b wilgdame kell kẽngã taoor n wilgdẽ tɩ Burkina Faso b nebã yaa neb sẽn tar raoodo yell bãmb miimba tɩ baa sẽn wa yaa to-to Burkina Faso na n zab n tõogame yaa woto la koeesb sẽn zẽgse n pʋʋs tẽngã taoor dãmbã n sig n wa yeg sodaasã hal n tɩ tã VDP rãmbã la neb ninsã fãa sẽn maand b maoore laafɩ na leb wa Burkina Faso wã b tog n baasa b kosgã n wilgi laafɩ wa Burkina Faso. Burkina Faso kõm lebge n paam bõe ning sẽn loog b nugẽ tɩ l yaa woto ne yɩ na zak n ministr Bassolma Bazié koeese rũndã daara sẽn yaa Burkina Faso soog n meng daara. D sẽn yɩ be ned na n wilg yame tɩ ade nin-bõmba yaa sodaas sõor sẽn na n ta bãmb kobisi rũndã rũndã paama sã ne zãmsgo sẽn kẽer neb kẽ sɩlgã n yik n tĩimda b sẽn boond tɩ force aéroporté wa yaa ki wa yiib tõr me la b sẽn dɩk wotone n paam zãmsga yaa sẽn wilg tɩ bãmba sẽn wa wotone wã yaa neb sẽn na n wa rɩk b bãngrã n wilg sã ne zab-yãoogã zĩigẽ yaa neb me sẽn leb n paam bãng paala n na n wilg tãnsoab n wẽnsa tɩ b sõr n pame pa Burkina Faso la b sõm n zĩnd ye deel b sẽn wa zĩig ninga b sẽn be zĩig ning fãa b na n vees n yẽnd-b lame b na n yiis-b lame b na n tʋm-b la wa sẽn segda yell b sẽn wa wotone wã me yaa sodaasã toɛ-toɛ n tɩ lagem taab n yãk soda bãmba bãmb kobs-yiiba armée de l'air bee beene force spéciale la bee beene gendarmerie wa bee beene tɩ b fãa kɛpɩ tʋʋmdã kolga weoogo b reega bãngr kaset seba sẽn ket masã yaa b kẽ tʋʋmã zĩigẽ wakat kãng tɩ d na n wilg yame tɩ tẽngã taoor dãmb sẽn maan koɛɛg ning n wilgba tɩ f me sã n pa tõe n kẽng zab-yãoogã zĩigẽ f mi f sẽn tõe n maan bõe ninga yaa rɩɩbã zĩig f tõe n kẽeme n sõng tɩ laafɩ leb n wa ba yirã yĩng n kɩte tɩ kubr nin-buiid wilgi a yãk sã ne komĩndã pʋʋgo n wilgdẽ tɩ bãmb sẽn maan wotone me yaa sẽn na yɩl n tõog sak tẽngã taoor dãmb raabo rẽ so tɩ uta kiuura sõma tãab sẽn looge b naaga taab n na n tɩ ko tẽngã pʋʋga bala yaa komĩndã pʋʋgo del nebã sẽn kẽng wotone wã sodaasã zĩnda beene lagem t'a sula wa zĩnda beene délégation spéciale la taoor dãmb zĩnda beene tɩ b wilgdẽ tɩ bãmb me na n maana a pãng sẽn tõe n tõog n kot rɩɩbã seke b na n leb n tũnusa wakat ninga b sẽn yek taab pʋʋga koob zĩigẽ wã n zẽgs koeese sẽn na yɩl n tɩ nin-buiidã wʋm taaba n zẽgs koeese sẽn na yɩl n tɩ nin-buiidã sõng taaba la b leb n zẽgs koeese tɩ nebã bãng tɩ tẽngã taoor dãmb na kẽndra rũndã rũndã wã zab tɩ laafɩ wa leb n wa yaa sɩda la zab tɩ rɩɩbã sekame yẽ me yaa bũmb a to. Dẽd zabrã koeesd na n tɩ basa Nigeria soolmã n wilg tɩ ade sã ne vi-kɛgenga b sẽn boond tɩ vi-sɛɛra kɩtame tɩ Nigeria nin-buiid yike tɩ leb gũnd-gũndi rẽ so tɩ Nigeria tẽngã taoor soaba Bola Tinubu zẽ koɛɛg n wilgdẽ mam kota yãmb tɩ bas kẽna wotone tɩ bala Nigeria sẽn be ning ning rũndã rũndã wã segdame tɩ zĩnd n kelg taaba mam kota yãmb tɩ ra leb n yi n kẽne wa y tɩ naag taaba n gome b sẽn boond tɩ dialoga b wilg-b lame segda ne maamã tẽngã taoor soaba tãm koglg nin-bʋɩɩda la koe-bãmba pa wẽnda kẽe nin-bʋɩɩda ye bala nin-bʋɩɩda wilgame tɩ rasem sẽn wat ra del uta kiuug rasẽma nii tiki-taki bõmb na n leb n yɩ kẽnem tɩ bala vi kengrã Nigeria wa a tara pãnga. Dɩl bãmb pa tõe n zĩi tɩ bãmb vɩɩmã namsdẽ tɩ tẽngã na n be tɩ b ra yɩ n kẽneme ye. Wakat kãng tɩ Lagos sẽn yaa Nigeria tẽng commissaire de police b wilgame tɩ bãmb sẽn yetɩ nebã ra yi wa nebã sã n kɩɩs n yi bõe ning sẽn wa n paam ned fãa a soab na n bã soab mi tɩɩre la wãnda me fãa ke bɩ a ket n pa lebsd nin-buiidã raood poorẽ tɩ b wilgame tɩ bãmb na n yiime b na n zabame n wilg tɩ Nigɛre vɩɩmã yaa kɛkengã. Savane TV getba tɩ ba koeesã sẽn da be nugẽ la woto tɩ tõe n rɩk n pʋɩ ne. Vous pouvez réécouter les flash infos de Savane TV à tout moment sur votre téléphone si vous avez un numéro Orange. Composez le 3, 2, 1 sur votre téléphone, lancez l'appel et suivez les instructions. Le 3, 2, 1, c'est un service d'information à la demande qui met à votre disposition des informations utiles sur l'agriculture, la météo, la santé, la microfinance, le foncier, le développement et bien d'autres contenus d'intérêt général auxquels vous pouvez accéder par appel téléphonique uniquement à partir d'un numéro Orange. 3, 2, 1. Un service de Viamo Burkina.